Diyos marhay naaga po sa indo gabos mga tugang. Idulot na po ang misang ini para sa minasunod na mga intensyon. Misa pa salamat, asin petisyon dulot kan minasunod. Van Paulo Chavez, Jacob family, Toto and Marisa D. Siong and family, Mr. and Mrs. Roderick Chavez, Mr. and Mrs. Rolly Estay and family, Mr. and Mrs. Melvin San Jose, Nati Pasibe. Personal intention of Sister Connie Saliena DM. Petition for William B. Personal petition of Isa. Petition for healing of Nanette Tusok. For world peace offered by Nati Pasibe. Para sa kapaingaloan kan kalag kan minasunod. Arturo, Paul Gerser, Ariel, Rafael, Domingo, Sabina, Chodolo, Chodora, Jesus, Kachong, Teresa, Narciso, Enyo, Sevilla, Antonio, Welma, Natividad, Erlinda, asin para sa gabos na kalag sa purgatorio. Kiraray, Diyos marhay naaga po sa indo gabos mga tugang. Yaon na kita sa ikawalong aldaw kan Misa de Aguinaldo. Sa pagkagurang ni na Isabel asin Zacarias, sinda biniyayaan nin sarong aki. Huli sa biyaya na namatayan ni Isabel sa pagiging matinao kan Diyos, sa iyang nginaranan na Juan an aki. An buot sabihon kan ngaran, an Diyos matinao. Sa iyang pagkuyog sa tataramon kan anghel, nabuksan ang nguso ni Zacarias, asin nagpahayag nin pag-omaw sa Diyos na iyo ang benedictus. An sa indang pagtaraid, na pano nin takot, nin huli sa mga tanda na ini. Nahiling ninda na an kamot kan kagorangnan, yaon kihuan, kaya nagsabi sinda, ano daw ang maabtan kan aking ini? Siring ki Isabel asin Zacarias, magin man lugod kitang bukas sa pag-ako, kan mga ngangalasan kan Diyos sa satong buhay. Makakaibahan tapo sa selebrasyon, iyo si Reverendo Padre Xavier Amoroso, Formator kan Holy Rosary Major Seminary, Concepcion Heights, Naga City. Matindog na puan gabos para sa pagpoon. Sa
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang nanta, an pagkamot kan Dios, asin an pagisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, susuluan na ang ikawalong kandila ni Engineer and Mrs. Andrew Opeña and family. Ang ikawalong kandila, simbolo kan satong pag-arang, na iwaras sa to ang biyaya nin paglaom, tanganing day magluya ang satong buot sa tahaw nin mga kadipisilan, asin kahorasaan na satong inaatubang. Diyos na makakamhan, danay na tabangi kami kan sa imong grasya, tanganing huli sa maludok na pag-andam, para sa pagdatong kan sa imong bugtong na aki. Makamtan niya mo ang biyaya ning paglaom, sa pag-atubang niya mo sa buhay na ini, asin sa buhay na maabot. Ini hinahagad mi, huli kay Jesucristong kagurangnan, sa imong aki, nakaiba mo asin nin Espiritu Santo, naghahade asin nabubuhay, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Mga tugang, ako ontan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo, mahera ka. Ika na nagtutukaw sa too kanama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo.
dinamidi kita. O Diyos na makakamhan sagkod paman, kaming nakakahiling ka nagdadangadang na pagkamundag kan sa imong aki, susog sa laman, namimibi, na antataramon magtaong pagkaherak sa mo, na mga alang-alang mong surugoon, tabinuot niyang maging laman ki Birhen Maria, asin mag-irok sa mo, si Yesu Kristong sa mong kagurangnan, siya na kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasarokan Spiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Matukaw po. Bago dumatong anal daw nin kagurangnan, isusubol bilang pangenot si Propeta Elias. Siyaan maandam kandalan nin kagurangnan. Ini nahaman kan si Juan Bautista uminabot sa buhay. Bako sana ni Zacarias asin Isabel, kundi iman kan banwaan na Israel. Hinanyogon po nyaton enot na babasahan. Pagbasa sa libro ni Propeta Malakias. Uya, isusubol ko ang sakuyang sorogoon. Aandamon niya andalan sa inotan ko. Asin ang kagurangnan na sa indong hinahanap, padaling malaog sa saiyang simbahan. Asin ang anghel kantipan na sa indong minamawot, nagdadangadang na, ulay nin kagurangnan. Si Isay an makakatagal sa aldaw din sa iyang pagdatong. Si Isay an makakatindog kun siya magpahiling. Hulita siya siring sa kalayo na nagpapakarhay asin naglilinig. Papakarhayon niya ang mga aki ni Libi, asin lilinigon arog sa bulawan asin plata, tanganing makapagdulot nin sa iyang atang sa kagurangnan, siring sa maninigo. Andulot kan Hoda asin kan Jerusalem, ikakaugma nin kagurangnan, siring kan mga nakaaging aldaw, siring kan kasuanoy na panahon. Uya, isusubol ko sa indo si Elias na propeta, bago dumatong an aldaw nin kagurangnan, aldaw na dakula asin mangirhat. An puso nin mga magurang bibirikon niya sa mga aki, asin an puso kan mga aki bibirikon niya sa mga magurang. Tanganing dai ako madigdi sa pagdara nin kasakitan sa daga. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Itaasan an sa indong payo, asinhil nga, taan sa indong kaligtasan, haranina. Itaasan ang sa indong payo, asin hilinga, tan sa indong kaligtasan, haranina. Ipahiling mo sako an sa imong mga dalan kagurangnan, itukdo mo sako an sa imong mga aagihan. Pasunoda ako sa imong katotoohan, huli tay kaan Diyos na sakuyang paratubos. Marhay asin matanos an kagurangnan, sa mga parakasala itinutok doon niya andalan,
An mapakumbaba, dinadara niya sa katanosan, sa dukha, itinutokdo niya an sa iyang dalan. An gabos na dalanin kagurangnan pagkamuot asin katotoohan sa mga naguutob kan sa iyang tipan asin kabutan. Mga katuod nin kagurangnan an mga natatakot sa iya. Sa sainda ipinapahayag niya an sa iyang tipan. Matindog po ang gabos para sa pagrokyaw kan marahay no bareta. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kad banal na ebanghelyo susog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Uminabot ki Isabel an panahon asin lalaki an sa iyang aki. Naisihan kan sa iyang mga kanatad asin kadugo an dakulang balaog na itinaw sa iya nin kagurangnan asin sa indang ikinaugma. Sa ikawalong aldaw pinagserkumsidar an aki asin buot nindang ngaranan na Zacarias arog kan ama. Alagad an ina nagsabi, bakong Zacarias, kundi Juan an ingaran sa iya. Sinabihan siya ninda, mayo sa imong mga kadugo an inaapod sa ngaran na iyan. Dangan sa paagi nin mga pasabot, hinapot an ama kun ano ang buot niyang ngaran. Naghagad siya nin masusuratan asin nagsurat, Juan an sa iyang ngaran. Gabos nagnaralas, asin tulos man sana si Zacarias nakataram saka nag-umaw sa Dios. An gabos nakanatad inabtan nin pagkatakot, an bareta nakabalangibog sa bilog na kabuludan nin Judea. An gabos na nakadangog rinimpos ang mga bagay na ini sa saindang puso. Ulay ninda,
Ano daw an maaabtan kan aking ini? Bako daw na an kamot nin kagurangnan, yaon sa iya. Marhay na bareta nin satong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo, matukaw po. It's more fun in the Philippines. Sabi kan mga nagkapira orog ng gayo sa mga bakong Pilipino, nakakaugmadaa o nagtataong kaugmahan an mga pangaran kan mga Pilipino. Sabi kan sarong parasurat na an ngaran Matthew Sutherland, saro siyang British na parasurat. An saroda sa mga unusual thing kan mga Pilipino, iyo an sa iya sa indang mga pangaran, urog ng gayo itong nickname. Pangadua, saro sa mga magagayon na asin nagtataong kaugmahan, lalong-lalo sa mga dayuhan, an mga pangaran da akan mga Pilipino, lalong na an mga nickname, pangaran nin mga cute na pangaran nin lalaki asin babae. Halimbawa, Boy Blue, Honey Boy, Kuya Boy, Babes. Siguro may mga arog kayo mga gaha. Lovely, Precious, Peachy Pie, Apples. Dawa 60 years old na, siring pamangirari ang apod. Nga, Tia Apple, Tia Peachy, arog ka yan. Ang angkol ko po nga ni, may he rest in peace, ang apod ko sa iya, Totoy. Totoy. Pero gadan na siya. Pero gurang na, ang apod ko sa iya, Totoy. Igudang mga pangaran na antanog kan pangaran, garo doorbell. Halimbawa, Bing, Bong, Ding, Dong. Ding dong. Tanog sa doorbell. Tapos si mga pangaran na inuulit. Halimbawa ngaya, Bing Bong, Ding Dong, Ting Ting, asin iba pa. Igwanganing sarong senador kita na presidentiable ngunyan, an pangaran, Ping! Oh, Ping! Ang tanog garo pang doorbell. Tapos, igwaman mga pangaran na inuulit. Halimbawa, Len-Len. Okay? Bakong Lenny, kundi Len-Len. Let-Let. Oh, inuulit. May-May. Ning-Ning. Oh, siyempre si pamusong Bongbong. Tapos, igwaman mga pinapasikat ang mga magurang. Dahil ko aram po, sa mga aki nindo kung ginigibo nindo iyan. Pero kay itong kapanahonan, mga ngunya na mga kay itong mga panahon, itong mga magurang may theme or tema na sinusunod pag nagtataong pangaran. Halimbawa baga ngaya, ang gabos na mga pangaran kan aki mapuon sa letter J. Halimbawa, June, Jimmy, Janice, Joy. Ano po? Kaming magturugang, pinangaranan kami kan samong mga magurang, tulo kaming magtugang, duwang babae, solo lang akong lalaki, gabos kami X. Si Matua, ang pangaran Senya. Ako ikadua, Savior. Ang nguhod mi, ang pangaran Sandra. Kaya, ang apod sa muya, Triple X. MTRCB, bawal yan. Triple X. May mga man pangaran dang itinatao na nagra-rhyme, may tunog or tanog. Halimbawa, magkatanog. B-boy, pinapangaran sa mga aki. B-boy, buboy, boboy, tapos baboy. Siguro sa pinakamataba sa magturugang. Igwaman mga pangaran na mahahamis, sweet names. Arog kay itong nabanggit ko na kasubago. Apple pie, cherry pie, honey pie, candy, lollipop,
sugar, caramel, dulce, kung ano na sana. Gabos na sana, matahamis. Ibig sabihin, baka mahamis man ang sa indang mga personalidad. Mga pangaran ni mga burak, baka pangaran po nindo ini. Rose, aram ko dakol ang mga rose. Daffodil, wow, bonggang pangaran. Tulip, yan. And then sampagita. Igwa po digdi ang pangaran kalachuchi. Mayong nagpangaran, Pilipino bagang burak iyan. Or kaya itong bagang famosong sa tamang bougainvillea. Pero ang mga kamagurangan ko, ang apod, bugambilya. Bugambilya. Okay. Ito man mga pangaran na itong pigkaharalo. Okay, itong composite names. Halimbawa, isa roman na pamosong tao sa Pilipinas, si Jedjomar Binay. Ang pangaran niya hali sa Je, Jesus, Jo, Joseph, Mar, Maria. Jedjomar. At itong pamoso man na Luz Viminda, Luzon, Visayas, Mindanao. Igwaman mga pangaran daan na siguro uso pa yan ngunya. Itong nilalaagan H ang mga pangaran. Halimbawa, simpleng June, nilalaagan H, June. May H sa J. Ito ngayang Gemma, ginibong Gemma. May H. Ngaya, Jimmy. Piglalaagan H. Siguro tanganing maglaba-laba ang pangaran. Asin day paglingawan, may mga pangaran na, halimbawa, may former senator kita, may he rest in peace, Bicolanong senador, na seryoso ining maray, pero ang pangaran niya, Joker. Si kairakan sa Diyos, Joker Arroyo. Mga pangaran. Ngunyan pong ikawalong misa di Aguinaldo, sarong turog na sana po, mga Christmas na. Excited na po kamo. Sa mga nadangog niyatong mga babasahon, arog sa enot na babasahon, hali kay Propeta Malakias, pinag-prophesy niya ang papadatong na Mesiyas, ang messenger kan sa tong kagurangnan, ang tagapagbareta na iyungani si Juan Bautista. Asin sa Ebanghelyo, isinaysay kung papaano ipinangaki si Juan Bautista asin sa pagpangaran sa iya, na itunganing sa iyang ama na Zacarias. Sabi, pangaranan niyang Zacarias. Pero sabi ni Isabel, ang pangaran sa iya, Juan. Asin, pig-confirm man ini ni Zacarias na isa iyang ama. Ang sa iyang pangaran, Juan. Pangaran. Minsan, o kadaklan na pagkakataon, yan ang hinahapot niya to sa mga kaakian. Noy, anong pangaran mo? O ninhulita, pinag-uuralayin taman sa ng pangaran, sisay po digdian, aram-an kahulugan kan sa indang pangaran. Aram an kahulugan kan pangaran. Pakitaas po ang kiray. Igwada ang sarong istorya nin mag-agom na ansa indang hilig kaya magkolekta nin mga sakayan, mga auto. Ang pinangaran ninda sa indang mga aki, mga pangaran nin mga auto. Halimbawa, si Matua, ang pangaran Mercedes. Si pangadua, Ford. Ngunyan si ikatulo, si Nguhod, sabi kan padi, kan bubunyagan na, ay habo ko ngaya kan pangaran na iyan. Ano man po ngaya, Father, bako man ngaya, maray ngaya si Mercedes, Ford, talagang kapangaran talaga ngayon kan mga itong mga nagsagibo kayan, ang pangaran ng tao. Aram po nindo anong pangaran kaya, sabi ka itong mag-agom, ngayon Father, papangaranan mi ngayang Mitsubishi. At ang ngayang makanos ngayon, bako ngayon. At ang ngayang Father, matao ngayon akong 1 million. Pangaranan mo sa ngayang Mitsubishi. Sabi kan Padre, sige na lugod ngaya. Kan bubuhusan na, sabi, anong yung gusto nindong ibuhos ta digdi? Unleaded o diesel? Aram po nindo
kahulugan kan pangaran nindo? Isay digdian pangaran Irene. Irene, o igong pangaran Irene. Ang ibig sabihin kan Irene, katuninungan, peace. Okay. Isay digdian may pangaran Benito or Benedict. Oh. Ang ibig sabihin kan Benedict or Benito, Benedicto, ibig sabihin marhay, good. Alma. Ang pangaran na yan, ibig sabihin, babae, Alma. Charis. Oh. Charis, Carissa, basta Charis. Ang pangaran na yan, ibig sabihin, regalo. Okay, regalo. Ako po naghahalat kaming regalo. Baka igwa ka mo dyan, naitada pa. Roberto, Robert. Say may pangaran na Robert. Ang ibig sabihin kan Robert, somebody who guides, nagigiya. Okay. Ang pangaran ko po, ang ibig sabihin, bright. Bright, maliwanag. Baka maliwanag ang angog. Baka ang ibig sabihin kayan. Kaya tama mananggad. Para po sa mga Hudiyo, ang pangaran kan tao importante, ninhulita ang pangaran na iyan, minapahayag kan sa iyang pagkabuhay, ang katungdan niya sa iyang pagkabuhay. Kaya ang pangaran na Jesus, Yeshua, ibig sabihin, ang Diyos, ang sakong tagapagligtas. God saves. Ang Kristo, ang ibig sabihin kayan, the anointed one. Okay? Ang pinili. As in, nasambitan ng pangaran ni Juan. Juan, ay ibig sabihin kan Juan, ang Diyos marahayon, as in maheherakon. God is gracious and merciful. Kaya dapat po pala, maaraman ta kung ano ang kahulugan kan sa tong mga pangaran. O yan po assignment ko po sa Indo. Kung ano ang kahulugan kan sa tong mga pangaran. Halimbawa, kung ang pangaran mo Irene, dapat palan magsagisag o magrepresentar sa imong pangaran kan sa imong pagkatao. Dapat tao ka na matuninong. Pero kung ang pangaran mo Irene, pero ikan pinagpupuunan kan kariribukan, tamaritis pala ng pangaran mo. Nagpaparairiwal ang mga tao, tamaritis pala. Dapat pala ang pangaran mo Marites. Sorry po sa mga pangaran na Marites. Ano lang kaya yan? Label na yan ngunyan na panahon. Pero bako man namang pangaran na Marites, mga chismosa. Bako man. Maski nga ni bakong Marites, Marites ang pangaran, pero chismosa man giraray. So, dapat ang sa tuyang pangaran, isabuhay ta. Kaya, i-research po nindo ang pangaran nindo. Takon makanos ang pangaran mo ba nga Beelzebul? O kaya, ibig sabihin kan, pangaran ng demonyo, pasalidahan mo. Oh. Pero igwa kitang pangaran na pares-parehas kita. Parehas na pangaran. Ano iyan? Kristiyano. Pangaran ta po iyan na inako kan kita bunyagan. Pare-parehas kita kayan. Gabus kita inaapod Kristiyano. Mga parasunod kan sa tong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kaya palan, mga tugang, ninhulit ta kita ang pangaran ta Kristiyano, kay puhan arugon taman ang pagkabuhay kan sa tong kagurangnan na si Kristo. Amen. Kaya haputuntan sa dirita, ano daw ako sa sakuyang pagkabuhay bilang agum, bilang aki, bilang katrabaho, bilang kapamilya, bilang kaparokya, ano daw nahihiling si Kristo sa sakuyang pagkabuhay. Ano daw, maninigo daw ako na apodon Kristiyano. Baka Kristiyano lang ako sa pangaran, pero sa gawi, sa tataramon, bakong Kristiyano. Igwang sarong babae, gurang na medyo buta na, mabalyo sa sarong sa tinampo, pero medyo maluya na ang mata niya, kaya didipisilan siyang magbalyo at ang maatinder nin simbang gabi.
Nahiling kan sarong lalaki sigurang na babae, nagkaparakalag-kalag na garo na didipisilan, nininervyos magbalyo, tamaluyan na ang mata. Kaya inalalayan ka itong lalaki sigurang na babae na makabalyo duman sa tinampo. Nanganing makaabot dyan sa gate kan parokya. Hinapot kan babae itong lalaki. Ngayanoy, ano ka ngaya? Kristiyano? Sabi ka itong lalaki, ay iyo po ngaya. Paano mo po ngaya naaraman? Ay pasil man sa na ngaya. Mabuot ka kaya ngaya. Kaya mga tugang sa pag-andam niya to sa Kapaskuhan, hagadon ta sa mahal na Diyos na lugod, mabuhay kita, susog sa satuyang pangaran bilang Kristiyano. Maging Kristiyano kita sa isip, sa tataramon, sa gibo. Bakulang ngunya na Christmas, mabuot ta Christmas, matinao ta Christmas. Bakulang ngunyan, kundi hasta kita nabubuhay sa kakinakban na ini, kita Kristiyano. Amen. Matindog po. Sa saiyang pagkamuot ipinadara ka nama sa langit an sayang aki sa kinabantanganing mautob an mga paglaom nin katawuhan para sa kaligtasan asin makamtantaan buhay na ding kasagkuran. Magdulot kita nin mga pamibi asinan sa tong simbag kagurangnan ikaan samuyang paglaom. Kagurangnan, ikaan samuyang paglaom. Para sa simbahan, tanganing maibalangibog ang banal na ebanghelyo sa gabos na kataohan bilang pag-andam sa pagdatong kan satuyang kagurangnan. Mamiibi kita. Kagurangnan ikaan samuyang paglaom. Para sa mga namamayonin banwaan, tanganing sindaman lugod maging instrumento ng katuninongan asin pagkamuot. Mamiibi kita. Kagurangnan ikaan samuyang paglaom. Para sa mga dukha, daing hanap buhay, asin naghehelang, tanganing an sa indang paglaom sa madatong na paratubos, makapakusog kan sa indang pagtubod. Mamiibi kita. Kagurangnan ikaan samuyang paglaom. Kita gabos na uya digdi, na nagahalat sa satuyang kagurangnan. Mamiibi kita. Kagurangnan ikaan samuyang paglaom. Kagurangnan nyamong Dios ika namuot asin nagahalat samo na magibunin karahayan asin katanosan sa samuyang kapwa. Itugot mo an sa imong aki na mag-erok samo ngunyan asin sa panahon na daing kasagkuran. Amen. Matukaw po.
Matindog po. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ansako asin sa indong atang, maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan atang sa iyong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ining dulot na para sa mo, tinauanin kapanoan kan Dios no na pagsamba, maginurog na maninigo para sa imo, tanganing malinig an isip, magselebrar kami kan pagkamundag kan samong paratubos, huli man sa naki Kristo na samong kagurangnan. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas an mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Dios na makakamhan na ding kasagkuran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Ihinarubay siya sa hula kan gabos na propeta, dinara sa pupunan kan inang birhen, sa daing masabing pagkamuot. Ipinahayag ni Juan ang sayang pag-abot, asin itinukdo kan siya yaon na. Ipinapasabong niya sa moan maugmang mag-andam, para sa misteryo kan sayang pagkamundag, tanganing maabtan kaming nagpupuka sa pamibi, asin nag-uugma sa sayang kaumawan. Kaya kaibakan mga angheles asin arkangheles, kaibakan mga tronos asin dominasyones, asin kaibakan gabos na langit nun haukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Maluhod po. Kagurangnan ni kananggadan balal, borabo ning gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanalakan sa imong spirito, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buo at pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat binakini, asin tinao sa sayang mga disipulos, na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkonyamanin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos, na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo,
kan bago asindanay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sayang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat a pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan, an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria Birhen, inakan Diyos, kaiba ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay topa nakapagayagaya sa imo. Magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong Seso Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasarokan Espiritu Santo. An gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po. Natugdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Heso Kristo. Heso Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo. An sakong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare pagilingan sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo ning katuninongan. Peace be with you. Maluhod po. Uya an kordero kan Dios. Uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Tangani na masunod ang physical distancing, ang mga tao sa luwas day nakaipuhan maglaog sa simbahan sa pagkomunyon. Igwan in mga lay Eucharistic ministers na mataunin komunyon sa indo. Magtindog sa tinalaan na lugar, asin mag-akonin komunyon gamit ang kamot, asin mag-agi sa gilid bako sa tahaw pagbalik sa tukawan. Ang mga nakatukaw sa right and left wings kan simbahan, maghalat po muna na matapos ang pagpakomunyon sa tahaw bago maglinya sa pagkomunyon. Salamat po.
Mamibi kita. Kagurangnan kaming nabasog kan langit no na atang, kahiraking warasan kan sa imong katuninongan, tanganing magandam kaming magsabat, sa pinakaurog mong namumutan na aki na madatong, daraan nagliliwanag na ilawan, huligi Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Maluhod po. Pamibi para sa lokal asin nasyonal na eleksyon. Maheherakon na ama, kagurangnan kan samong nasyon, inuumaw niya mo ika hulikan sa imong balaog nin katalingkasan, na nagtao sa mo nin kapangyarihan na makapagpili kan samong mga lider sa banwaan. Nagpapasalamat kami sa imong danay na paggiya, mantang samong binabantayan ang demokrasya kan samong nasyon, ang nagdadangadang na pirilian nagtatao sa mo nin bagong paglaom. Tawan sa mo ang kadunungan tanganing samong gampanan ang samong trabaho sa panahon kan eleksyon. Tanganing kami maging komunidad din pagtubod na nagtutulod sa pagbabago kan banwaan. Tawan mo kami kan kusog buot na magtaram siring sa pagrukyaw ni Jesus kan marhay na bareta. Tabangan mo kaming makapagpili na tama, tanganing ang samong boto magkaigwanin pagkakaiba. Sa tabang kan sa imong espiritu, giyahan mo kami sa pagpili kay itong magmamakulog sa mga dukha, maghihinanyog sa mga maluluya, asin buot gibuhon sa tong nasyon na lugar nin katanusan asin katuninongan. Sa mong pinapamibi ang mga lider na dalisay ang puso, asin pinabayaan ang sadiring ambisyon para sa ikakarahay kan bilog na banwaan. Sa samong pagtingkalag sa Belen, anumboy na si Jesus, ang lawog kan sa imong pagkaherak asin pagkamuot. Si San Jose, ang sa imong maimbod na bantay na parasurog, asin sa pagpaaling niya mo sa manto ni ina, isabuhay malugod niya mo ang samong katundan bilang Kristiyano, ang tamang pagpili, katolikong ugali. Amen. Matindog po. Salve Regina, Mater misericordia, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules Filii Eve, a te suspiramus, gementes et flectes, in hoc lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, ilus tuos, misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis posuc exilium ostende. O clemens, o Pia, Dulcis Virgo Maria, ora pro nobis Sancta Dei Genetrix, ut digni efficiamur promissionibus Christi. oremus. Omnipotens sempiterne Deus, qui gloriose Virginis Matris Maria corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum efficem ereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, da ut cuius commemoratione leitamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, ita morte perpetua liberemur,
per iundem Christum Dominum nostrum. Matukaw po. Sa mga interesado, asinbot pang magpaabot kan sa indang tabang sa mga biktima nin bagyo, an sa indong itatao, pwedeng iagi sa opisina kan parokya. Ini sa tong iririmit sa opisina kan ekonomo sa residensya kan arsobispo. Sa ngaran kan sa tong pura paroko, ang parokya nagpapasalamat sa pamilya ni Engineer and Mrs. Andrew Opeña sa pagsulo kan kandila sa ikawalong aldaw kan sa tong Misa de Aguinaldo. Siring man ang pagpasalamat sa mga donantes asin nagdulot sa loob kan misa, asin ang sponsors, Area Pastoral Council of Parkview and Colping. Pasalamatan man yato ang Our Lady of Peña Francia Choir sa saindang services sa pagkanta sa laog kan misa. Salamat man sa mga mass servers, Knights of the Altar, lay Eucharistic ministers, lectors and commentator, collectors, Ministry of Hospitality, siring man sa satuyang Social Communications and Media Ministry kan parokya. Orog sa gabos, nagpapasalamat kita kay Reverendo Padre Xavier Amoroso, an satong celebrante mayor asin predikador sa ikawalong aldaw kan satong Misa de Aguinaldo. Salamat po, halis sa tuyang kura paroko, Reverendo Padre Felipe B. Culvera III. Matindog na po ang gabos. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Idukuan payo para sa bendisyon. Minatubod kamo na ang akin in Diyos nakisumaro sa satuya kaitong panahon, linalaom nindo ang sayang pagbalik giraray. Ang sayang pagdatong magdara sa Indo kan ilaw nin sa iyang kabanalan, asin iligtas kamo huli kan sa iyang bendisyon. Amen. Parigunon kamo nin Diyos sa pagtubod, paugmahon sa paglaom, asin dai pagpauntukon sa pagkamuot sa gabos na aldaw nin sa indong buhay. Amen. Maugma kamo na ang satuyang paratubos nagdigdi sa satuya siring sa sarong tawo. Sa sayang pagbalik sa kamurawayan, balsan niya kamo nin buhay na daing kasagkoran. Amen. Bendisyonan manlugod kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.